Epi po. Rwy'ch fi'n gwenu o glist i glist, dwi'n ganol Big Boys Toys go iawn yn fan hyn. Mae yna Peiriannau enfawr, Mawr y Ffair yn fferm ni Berig. Ond un sydd ar dasg o'i gwerthu nhw ma'n y ffeiriad. Dau Thomas, ti'n o lew? Bore da, ni ma to. Ma to, da ni wedi cael sgwrs o blaen, a da chi'n mynd dim llai. Na. Dwi'n mynd am mas. Fel i gael bocs neu rhywbeth. Ie, wel. Sut mae'r ffair yn mynd i chi? Dwi dechrau ni bant yna di gwed hanner awr 10 dath a lot o bobl mewn a fi oedd i fisi ma probably 3 gloch, hanner awr 3 gloch. O ie. Fisi iawn do. Ond mae bach yn slow start bore yma nawr. Ie, no ni'n sôn gofod yn byw ymlaen neithiwr da. Byw ymlaen neithiwr. Mae hon yn fysin a hanner. Dwch a bech o hanes honni gychwyn te. Mae hon yn fysin newis, da ni mas blwyddyn ma. Trwy cynta ni ddangos hon yn Cymru. O ie? Mae'r bel ar ei hunan yn bod mas os 6-7 mlynau. Mae'n lle wneud bel o 2'6" lan i 5'6". Right. Ond y gwaniaeth blwyddyn ma nawr, ni'n lle rhoi ffilm ar, yn lle o roi net ar. So mae ffilm on film technology maen nhw'n galw fe. So pobl sydd ddim fel, pobl y cyffilau, so nhw'n moyn net yn y bel at gwair la. So just plastics da nhw. A wrth gwrs mae'n llael yn golchi'r plastig wedyn. Mae'n ddim ar net yn cael ei roi yn cornel mas o ffordd a... Mae'r net yn beth bler yn ydi o. Mae'n bachyn bob peth. So ti'n gwneud lot o fe. So mae hwn nawr yn rhoi'r ffilm on film technology ni. Mae'r bel ar hyn wedyn. Mae'n pwyso'r bel. Mae'n rhoi moisture content i chi. A mae'n rhoi popeth ar sgrin i chi wedyn well, basically fel iPad de. Name branding. Mae di mynd yn foethus iawn yn dydych o'r edrych. Odi. Gwasgu botymau diwan, fwy neu oedd i stalwm. Sym lot o newid ydyw 100,000 dawr. 100,000? Wel ie, yna fo. Mae dawlydd, contractors fysa eisiau hain, fysa ffarmwr yn prynu hwn, siwr. O, ffermwyr dyn ni'n prynu nhw. O ie? O, wes... Ffermwyr ochr chi, falle. Dim ochrau sy'n Aldwyn. Boes i'r remrom. Ie. Pobl anti-gyfyrddin ond na. It's a contractor's been, odi. Yn hollol. Ac mwyn cadw hon yn brysur mewn cae, fe sy'n eisiau rec o lew. Rec newid. Ac yn digwydd bod. Wes, mae rec newid yn yma heddi. So mae hon nawr, y trydydd yn y teulu o'r recs. So maen nhw'n neud un sy'n mynd o 6.2 to 7.2 metres. 6.8 to 7.8, a mae hon nawr yn 8 to 9 metre rec. 9 metres? Odi. So hon yn y fwyaf ni'n neud nawr. Mae'n siwto'r belers yn iawn, achos y ffordd mae'n cael y tanfan mewn, bod y tanfan sgwar. Os o'r tanfan sgwar yn mewn i'r bel, mae'r bel yn sgwar. Ie, hollol. So, hon yw'r next generation, de. A mae bach o bopeth da ni ma, mae'r Mawr da ni ar ffrant yna, mae'r hwalwr da ni, y raca, y beler, a'r peiriant i toli'r bels mas. Rhywbeth a ddant pawb. Bach o bopeth. Sa chi'n blentyn wan eisiau set o degannau. Ma' nhw'n gael. Ar bob sgêl. Gai? Onin. Adre heno. Gobeithio ni. Joiwch gweddill y ffair a diolch am y sgwrs. Dim problem, diolch yn fawr i chi. Ladi blwyddyn nesaf. Ie, definitely.